Karbi Rong Asar Amei ahin pen KAAC kachari bom lapen non hetjong Assam Assembly along Chief Minister kaningje aputhak ning kangsamse chepaklang. Rongtrok arat chelangsi Longlip pen kahelo kilometer 18 Pranprilangso Thekarajan adak tovar kepan asai kedengpon. Karbi Rong Asar Amei ahin pen KAAC kachari bom lapen non hetjong Assam Assembly along Chief Minister kaningje aputhak ning kangsamse chepaklangsi Taralangso Hemphu Mukrang achatai along protest mate sit-in demonstration kepado. Pini arni Karbi Anglong arlo akesung theparpiklo. Athe sorkar kachari atum mate Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam State atum ahin meme langno noklemsi itum Karbi akhei aphan akesung theparji pu theklongsi aman kedo lapen itum amoi arbung Karbi Arong Asar Amei KRAA along nangkeja atum thurplusi pini Taralangso along sit-in demonstration padolo. Labangso kepado nangkok atheke arsitjit atheke itum Karbi akhei aphan lapen Sixth Schedule area arlo nangchepahemphudun jam pen nonke village panchayat mate akimi Bidesi Village Development Council nangbipo pusi cheparai pon tanglo. Labangso amei along kachetong la Karbi Rong Asar Amei along Central Committee along kedo-an atum lapen aron tin pen Nilip Nihang Rong Asar atum ta ardi pidunsi labangso amei mate mesen me-et pen pachun ponlo. Diphu pen Nilima Patorpi report, Time News Diphu. Neli labangso jitu BTC aron abangke nang kuman kata nangkar kan, jitu Karbi arong jitu Karbi no customary aron, laso nangkar kan pusi nangtum. Oh, kalang lo, ahok lo. Traditional aron ke la VDC along le dokoklo pute traditional aron ke kevirlo. Athe itum tribal aso Sixth Schedule area ke ilitum ke traditional si akenangji. La VDC pulote panchayat jolo ke plain district parok aso aron lo. Tangte ilitum hako chuk, chuatri chukhiyo ke hala bora soi lapen kroikre, ajuk ajuk akai akai sita itum kroikre. Kadokave abang ko-an bang? Pini he? Oh, sir. Pini ke ilitum tongsekot masi ong-e. Bang 350. Oh, la-an bak armu si dojot. Ya, armu. Are, rong asar chot ma mate kaprek? Rong kali lo, rong asar del. Rong asar del. Rong asar del. Rong asar del. Anu kaprek kaprek. Choi ta nil ta choi ke nurep. Madu veta, dusra ke bang belo rong asar del. Lasi non kevang thuji ke, lapen jongsi nelitum alam nangkroikre pute, nelitum rong isi do-an do-an sita hedi, nelitum vangsi council, mane Diphu arong supi ke nelitum public set. To nangli men sai mante? Neli men abangke Chandra Teron, Upper Deopani constituency along, lapen neli arpu abangke Central Committee along VP. To choro. Rongtrok arat chelangsi Longlip pen kahelo kilometer 18 Pranprilangso Thekarajan adak tovar kepan asai kedengpon. Chiti achiklo niphai 20, 2023 arni adap apor malom pen Longlip pen Pranprilangso Thekarajan kahelo kilometer 18 adak tovar ariri kepan asai dengponlo. Bangso asai kedeng lake hako phusar phisar akai ahut pen ta hithi borwa kedam kiju atovar kesoi kepan lason do. Lasi non pusitame nelitum Pranprilangso arat mate Rongtrok arat ke aningkanvang sitame tovar ari kepan asai dengponbom. Vangbom lapen bangso asai kedeng along an isan choprui pe aphan rong pen chirung chereklo. Lapen tempo driver Longlip malom kedo hanso arphek kenam beha keklem abangphu atum nangpidunlo. Lasonsi kevangjilang apor ahut sitame dengponbomji puta SDB Soron Sing Timung ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Langso nelitum Pranprilangso ahavar pen Milik Rong ahavar an chelangpet pen arat. Lasi labangso pini nelitum aphan nangcherapdun. Ladak ke tempo atum ta dak inglong la kevang an dak Pranprilangso ahavar ba Longnit pen dan kevang arat atum an tame ladak tempo kevang a-driver atum tame nelitum aphan la pini kecho kejun aphan tame alanglitum ahin pen pini dali lin chonam no ba pini dak ingti lin ba pini boiler bulu tame lin lin tame latum si nelitum aphan nangchak ponlo pini an si aphan tame lapen ke long lam mahajon atum tame nelitum aphan pini inut 500, inut 100, inut 200, inut ke jangthu, inut ke dali lason pi ponlo. Pen dak local nelitum tame la inut banghini leader pu dikrong atum nelitum dak tame 500 pho ba 600 tame nelitum chirung ponlo lasi pini labangso kam keklem pon aputhak ke nelitum la Pranpilangso arat kadokave adontin abangphu atum anta nelitum pini thurpaklo, adontin abangphu ta labangso atovar kesoi kere along nelitum dak chetong ponlaplo la Pranpilangso pen Longnit Hithi adak an. Rong ko-an do nangtum? Nelitum dak arong abang nelitum dak rong pho ni do, Amtron, lapen Borsing Ronghang, lapen Monsing Timung, Balok, lapen Milik arong, lapen Rongpi arong. Jo, la an rong pho ni do nelitum dak. Te non, isi alam Longnit pen dak Pranpilangso Lengthor ke ko-an kilometer dolo? Longnit pen Pranpilangso Lengthor nelitum dak 18 kilometer do. La nelitum non dak pini klembom ke la 18 kilometer an do, la an Pranpilangso an. Lake nangtum aningkanvang sitame lasonsi klemponbom dambomlo ke dei. Lasonsi klemponbom dambomlo. Aningkanvang ta lasonsi chepadukpon nelitum amuk amuk atum aphan nangpi petik, amuk political nangpi petik klem klem kalilo. Aphrang ta nelitum dak bang nangrapre, ajat nangpajirje tame nelitum methang tame cheboriponbomlo, klemponbomlo. Kevangjilang sita. Kevangjilang sitame nelitum lasonsi boriponbompo.